DYKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RBN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Uyan na ang programa na mapaliwanag sa mga proyekto, aktibidad, kan kaso rekotres, matao nin mga konkretong kasimbagan sa mga kahaputan kan mga miyembros konsumidores, kan sa tong kooperatiba, mga patakaran, mga obligasyon asin informasyon. Gabos yan, maaantabayanan kada Miyerkules alas 9 ng pagkaaga hasta alas 9:30. Digdi sana sa Radyo Ronda. Kaibahan ang program host Ann Rochi Nacario Kiraula. Ang manehemento ng Camarines Sur Electric Cooperative 3 nagpapagiramdam sa mga konsumidores na magbayad sa tamang oras. Tanganing maimitaran ang penalidad o maputulan ng supply ng kuryente. Tanganing mas mapadali as daing na maabala sa pagpila ng pagbayad ng local sa inyong konsumo, nag-aako ang kooperatiba and online payment sa pagitan GCash, Paymaya, Land Bank Link, Base Portal asin sa BPI Quick Pay. Para sa mga kahapotan, bisitahon ang opisina sa Iriga, Paa, Nabwa, Balatan, Bato, Mula, asin Buhi. Mensahe atod sa ito kang Kaso Recontres. Uy, Madi! Nagmamadali ka baga? Iyo, amiga, mabayad kaya ako kay ning konsumo sa kuryente. Dugay naman baga, Madi. Pasublian na muna sa kuya ang kwarta mo. Pasensya na, amiga. Pambayad ko talaga ini sa Kasureko 3. Ibinalik na kaya baga kan Kasureko 3 ang one bill putol policy. Amiga, dipisil pag maputulan ni kuryente. Apisar sa perwisyo huli sa diklom asin arasahas, igwa man din 168 pesos na reconnection fee. Uy, pambakal na yan ni dapat na kilo nin bagas. Saka pag due date na, dakul na ang pila. Dakula talagang abala pag ang konsumo sa Kasureko, ipasipara sana. Ay, iyo, Madi. Padaraman lugod ako kay ning partial kong bayan. Amiga, dahil tabi nag-aako ng partial payment, ang Kasureko 3, 1 month bill tabi ang pagbayad sa inda. Magbayad sa tamang oras sa konsumo sa Kasureko 3. Sanga ni serbisyo, ma-enjoy mo an on-time na pagbayad na kulang tabang sa electric cooperative. Kung maputulan, matapos magbayad kan 168 pesos na reconnection fee, mahanap pa nin 24 oras bago may malik ang kuryente. Sarong pagirumdom, hatod sa indo kan Kasureko 3 sa pamamayo ni Engineer Wilfredo Boxi, Acting General Manager, Board of Directors, asin kan bilog na employees and staff kan Kasureko 3. Ano man daw ining Kasureko 3? Paiba-iba ang kantidad kan sa indang bill, di man nagbabaguan sa muyang konsumo. Amiga, basado kaya sa naaaraman ko, kada bulan, iba-iba talaga ang power rate o presyo kan kuryente. Pwede man bagayan na pasaano na lang kan kooperatiba tanganing kitang konsumidores da iman magabatan. Amiga, dahil pwede iniisip mo, igwatabi inin mga supplier ang Kasureko 3 na kaipuhan bayadan sa tamang oras tanganing makalikay sa pinalidad. Siring na sana sa generation charge kan SMEC, bulanan na obligasyon sa mga hensya kan gobyerno asin transmission charge kan NGCP. Buot mong sabihon, ang sinisingil kan Kasureko da imaninda sinasabiri sana? Mismo, amiga. Ang kooperatiba kan kuryente, collection agent sana kan mga supplier. Solamente 2 pesos kada kilowatt hour anawanat sa kooperatiba. Susog sa pagbuot kan ERC. Iniman ang sa ginagamit bilang MOOE o Maintenance and Other Operating Expenses. Magbayad sa tamang oras, tanganing day maputulaning kuryente. Sarong pagirumdom, hatod sa indo kan Kasureko 3 sa pamamayo ni Engineer Wilfredo Boxit, Acting General Manager, Board of Directors, asin bilog na employees and staff kan Kasureko 3.